Kei fakamālōʻia pē foki e ngaahi kautaha sponsor kia Semi Sika mo e Five Star Group of Companies, pea pehē foki ki he Talita Project, Tonga Women's Rugby, pea mo e vaʻa sipoti ko ia ʻa e MIA, pe ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Ko e tuʻu ko ē ʻa e ongo timi he tau lahi he ʻaho ni, ʻa ia ko e timi leva eni ʻa Nuʻusila. Ko e ongo matatolu ko Cheyenne Kaitapu mo Lila Hifo, hūkā ko Finau Mafi, ongo matatolu ko Margaret Manase pea mo Hannah Gabriel. Fika ono Ruby Tangulu, fika fitu ʻa Lesieli Tuʻangalu, ko e fika valu ko Faith Notonu. Hafe ko Sina Tuitupou, fesi ko Brianne Paea, kapakau fetahataha ko Miriame Pangai, sekeni ʻa Benji Tova, senitā Mila Tarafiti, pea kapakau fetahafā ʻAna Pangai, kae leʻo kolo ʻa Crystal Taufuʻi. Kau talifaki ʻa Nuʻusila ko Sokopeti Tongotongo, Florence Toia Afu, Melenaite Toʻofohe, Valu Mafi, Lovely Pulotu, Moana Malupō Courtney, pea mo ʻAmelia Haʻangana. Timi ʻa Nuʻusila ki he ʻaho ni, ko e timi ko ē ʻa ʻAositelēlia. Matatolu ai ʻa Vivian Hingano pea mo Isla Cook, kae hūkā ʻa Nata Kilisimasi, ongo hūfā ko Ane Mailau mo Lilieta Poʻuli, fika ono ʻa Fusipala Vivili, fika fitu ʻa Fabiola Uoi Falelahi, fika valu ʻa Luana Tongia, hafe ko Siniko Taula, fesi pea mo e kapiteni ko ʻEseta ʻAho, kapakau fetahataha ko Liana Taufaʻao, sekeni ʻa Frances Afeaki, senitā Serenity Mahoni, kapakau fetahafā ko Kirsty Matapā, pea leʻo kolo ʻa Kalasia Tai. Kau talifaki ko ia ʻa ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai ʻa Mosiana ʻUlupano, Jasmine Fehoko, ʻInaise Fakahua, ʻIlisi Hikivalu, Funda ʻUluheua pea mo Chantelle Lātū. Ko e ongo timi ia he tau lahi he ʻaho ni. Teuteu atu eni ki he kikofu, ko e fakamaau ko Malakai Puamale. Maluʻi mai ʻe Nuʻusila tafaʻaki fakatonga e malaʻe ʻi he fakatokelau ʻe kikofu atu mei ai ʻa ʻAositelēlia. Fesi pea mo e kapiteni, ʻEseta ʻAho, tolopu mai. Haʻu māʻulalo pē tolopu ko eni ʻo teka atu. Tali mai mei he kapakau fika 11 ko ia ʻa Nuʻusila ko Pangai. Haʻu hangatonu ki he tifeni, nau tuku hifo ki lalo. Tuku atu he taimi ni ki heʻenau fika fitu. Ka kuo mole pulu he taimi ni. Vaʻingaʻi mai ia ʻe ʻAositelēlia. Mole pulu he taimi ni ki ʻAositelēlia. ʻAtaki mai he palaini, ofi atu pē ki he 22, foki atu ki loto ʻa e hūfā, Lilieta Poʻuli, nau tuku hifo ki lalo, tuku mai hafe ko Sitale Kumatoenga Foti, ʻalu atu mei he taimi ni kia Nata Kilisimasi. Kilisimasi tō atu ki he loto 22, hafe ni. Tuku mai pulu kia ʻAho, ʻAho, tolongi atu ki heʻene sekeni, foki mai ki loto ʻa Frances Afeaki, nau laki ai. Fakafoki mai e hafe ki he tafaʻaki fālahi ʻoku ʻi ai ʻa Isla Cook, kae ifi e fakamaau, tauteaʻi ʻa Nuʻusila, ko e offside. Tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Nuʻusila, ko e offside. Janiqua Taula, ʻulu mai pē ki he maaka. Tepi ai, tuku atu kia Kaitapu, hangatonu atu ki he tifeni. Nau ʻohofi ʻa puke ʻi ʻolunga, kei ngaue atu pē ʻa Kaitapu ki muʻa. Nau tuku hifo ki lalo, mita 10 eni ki he laini taʻotaʻo, kei maʻu pē ʻa ʻAositelēlia. ʻAlu atu ʻa e fika fitu, piki mai pulu mei he laki, nau tekelele atu. Nau taliʻi mai pē ia ke holomui mai ki mui. Kei maʻu pē ʻa ʻAositelēlia e pulu. Piki atu he taimi ni, nau ngāngāue māmālie atu pē mei he veʻe laki. Toe mita 5 ki he laini taʻotaʻo, ʻalu atu, Kaitapu. Feinga mai e tifeni ke nau puke, ka kuo toe tekelele atu pē ʻo ʻalu hifo. Nau ifi e fakamaau, tauteaʻi ʻa ʻAositelēlia, ko e puke e pulu he laki. Vave ʻaupito ʻa e kau turnover ko ia ʻa Nuʻusila ki he laki. Maʻu ai e foʻi tautea ko eni. Benji Tova, ke fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. Tauteaʻi ai ʻa ʻAositelēlia. Naʻe kahi mai ʻe Tova haʻu māʻolunga ʻalu ʻauti he tafaʻaki fakahahake. Laini ʻauti ai ʻi he laini mita 22. Laini ʻauti nounou pē ʻa Nuʻusila. Tolongi atu ia ki heʻene hūfā ko ia ko Margaret Manase. Tuku mai he taimi ni, haʻu mei ai ki he fika fitu. Tami pē ka ne hū mai. Maʻu ia he tifeni ʻo nau tuku hifo ki lalo he 22. Pulu vave mai Nuʻusila ki tuʻa, haʻu mei ai ki he fesi. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa. Haʻu mei ai ki he leʻo kolo, mei ai ki he, ʻatā ko e leʻo kolo eni ʻa Nuʻusila. Nau Ua mai eni ki he 22. Vave ʻaupito e tau hoa mai ko ia ʻa ʻAositelēlia ka nounou mai eni he taimi ni ki he matatolu ko ia ko Lila Hifo. Hifo, tahaʻi mai e vaʻinga ki tuʻa pē mei he 22. ʻAlu atu he taimi ni ki he fesi ko ia ʻa Nuʻusila, tuku atu ki heʻene hū ua kia Margaret Manase. Nau ʻuluaki ai. Hafe. ʻAlu atu mei ai ki heʻene fesi, taʻe mai ki tuʻa ko ē tau toa ʻa ʻAositelēlia, tafaʻaki fakahake. Aʻu atu ki ai ʻa Pangai, kapakau ko ia ʻa Nuʻusila. Pangai, ka tali ia humu pulu. Maʻu ia ʻe ʻAositelēlia. Vaʻinga mai ʻAositelēlia e tuʻa 10 pē ko eni ʻa Nuʻusila. Tuku mai he taimi ni ki he tau toa, afe atu ki loto ʻa e hū ua. Nau pulu vave mai mei ai. Feinga atu e timi ko ia ʻa Nuʻusila ke kaunitā ʻi he ruck. Haʻu he taimi ni. Tai mai ʻa e taha kau fōueti ʻa ʻAositelēlia, ka uifi e fakamaau, nau foki pē ke knock on. Naʻe knock on ai ʻa Nuʻusila meia Pangai. ʻOku ou ʻilo ko e ongo kapakau ko ē ʻa Nuʻusila ko e ongo tautehina. Ko Meliame Pangai he fika 11. Pea pehē foki kia ʻAna Pangai ʻi he fika 14. Teuteu ke nau sikalamu. Pulu ia ʻAositelēlia. Mita 15 mei he laine fakahake. Tuʻa 10 pē ko ia ʻa Nuʻusila. Hū e sikalamu he taimi ni. Tuku ia atu e taula. Feinga atu ʻa Nuʻusila ke nau langa e sikalamu. Toʻo mai e taula pulu. Ofi atu ki ai e tifeni ka ʻoku ne fute pē ʻo hao mai. ʻAlu atu mei ai ki heʻene sekeni. Kia Afeaki. Ka ʻoku feinga e timi ko ia ʻa Nuʻusila ke faʻa e pulu. Tautea ia he fakamaau ia ʻa Nuʻusila. Pea fakamaau naʻe ʻosi ruck. Kei feinga mai pē ʻa Nuʻusila ke faʻa e pulu. ʻA e fili ʻa ʻAositelēlia. Fesi pea mo e kapiteni. ʻAho. ʻEseta ʻAho. ʻAkahi mai ʻe ʻAho haʻo ʻauti. ʻI he tafaʻaki fakahake, ofi atu pē ki he 22 ʻa Nuʻusila. Tuʻu ko ē ʻa Kai ke tauʻaki noa pē. Talu e kamata e vaʻinga mo e lahi nofo pē ʻa e vaʻinga ʻi he tafaʻaki ʻa Nuʻusila. Nata Kilisimasi, huka ʻa ʻAositelēlia. Tolongi atu ia Kilisimasi, tuku hifo ia ʻe Poʻuli ʻene hū ua, haʻu mei ai ki he hoa hū ua Poʻuli kia ʻAne Mailau. Tuku mai he taimi ni ki he tautoʻa ka ʻoku kiʻi fihia e tautoʻa ia, maʻu mai he tifeni ʻo nau ruck, ʻalu ai pē ʻa e taula ia, tafaʻaki fakahake, mei ai kia Kilisimasi, Nata Kilisimasi, afe mai pē ki loto, ki he laine tataʻo, tataʻo. Kiʻi maʻu ia ʻe ʻateki ia ʻa ʻAositelēlia e kau ʻotu muʻa ko eni ʻa Nuʻusila ʻi he tafaʻaki palaini, tafaʻaki fakahake. Ka ko e huka ko eni ko ʻAositelēlia ko Nata Kilisimasi, ʻoku kiʻi vave, ne takai mai pē ʻo foki mai. ʻO tataʻo. ʻUluaki poini ia ki he tau lahi ʻaho ni. Fokotuʻu ia ʻe he huka ʻa ʻAositelēlia ko Nata Kilisimasi. 5 ia ʻAositelēlia ki he 0 ʻa Nuʻusila. Te fakahoko pē ʻe Kilisimasi ʻa e ʻaka ki he kolo. Finemui ko eni ʻoku ne fakahoko e ʻaka, ko ia pē naʻa ne fakahoko e tataʻo, ko e fuofua poini ia ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻAlu mui mai ʻa Kilisimasi. 5 ʻAositelēlia, 0 ʻa Nuʻusila. Manatu. ʻAkahi. ʻAlu atu ia Kai ʻo lelei e ʻaka. Kei tuʻu maʻu pē Kai, kei 5 pē ʻa ʻAositelēlia ki he 0 ʻa Nuʻusila. Tau lahi eni ʻo e ʻaho ni. Takai fakaʻosi e feʻauhi combine ʻa Tonga ʻi he ʻakapulu ʻa e kakai fefine. ʻOatu e angalelei ʻa Five Star Group of Companies, Tonga Women's Rugby, Talita Project, pea mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. 5 e timi ʻa ʻAositelēlia, kae kei 0 ʻa Nuʻusila. Konga ʻuluaki pē eni. Benji Tova, sekeni ʻa Nuʻusila, tolopu māʻolunga mai. Taʻe atu meia e kau fōueti ko ia ʻa ʻAositelēlia, hapoʻi mai pē ʻo haʻu ki he tifeni. Taliʻi ia kae ʻalu ia māʻolunga e taliʻi, ʻi ai pē tautea ʻe foaki, Taula, tuku mai kia ʻAho, ʻakahi mai. Kae ifi e fakamaau, nau foki mai ki he tautea. Tali māʻolunga ko eni ʻe fakahoko ki he fika 6 ʻa ʻAositelēlia. Tautea ʻi ai e timi ʻa Nuʻusila. ʻEseta ʻAho, fesi ʻAositelēlia. ʻAkahi mai ʻe ʻAho. Taʻe atu meia e fesi ʻa Nuʻusila, hapoʻi mai. Lako atu ki heʻene hua, tuku atu ki loto, kuo ʻosi ʻalu hake ai e tautuaʻa ko e leʻo kolo ko eni, ko Kalasi, kātaki, ko Taufuʻi. Nau tuku atu ki he kapakau. Toe takai atu pē ʻa e senitā ki ai. Foki mai vaʻinga, haʻu mei ai ki he mata tolu ko ia ko Hifo. Nau tō mai ki he loto 10, haʻu mei ai ki he fesi. Tuku mai he taimi ni ki he huka. Tō ki lalo, nau kei maʻu pē. Piki atu ai pē ʻa Kaitapu, Kaitapu. Cheyenne Kaitapu, ʻalu atu. Tō ki lalo, ofi atu pē ki he 22, kei maʻu pē Nuʻusila e pulu. Hafe, tuku mai he taimi ni ki heʻene fesi, laku mai, haʻu mei ai ki he fika 6, foki atu ki loto. Tō ki lalo, kei maʻu pē Nuʻusila e pulu. Haʻu taimi Tuitupou, ʻomi ia ki heʻene huka, kia Finau Mafi. Tō ki lalo, kei maʻu pē ʻe Nuʻusila e pulu. ʻAlu atu mei ai he taimi ni ki he hua fika 5, ʻikai ke ne maʻu lelei ʻe Hannah Gabriel. Tau kei puke pē ʻe Nuʻusila e pulu he taimi ni. Tuitupou. ʻAlu atu mei ai ki heʻene fika 8, kia Faith Nunutonu. Nau taha atu ki he 22. ʻAlu atu he taimi ni Tafanga Falahiu ki ai e fesi. Tami. Hū e fesi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Kei lele pē fesi ʻa ʻAositelēlia. Fakafoki mai ki loto kia Benji Tova ki he sekeni ʻo tataʻo. Brian Paea. Fesi ko ia ʻa Nuʻusila. Hū mālie ʻo toki fakaʻatu e sekeni ko ia ko Benji Tova ki he laine tataʻo. Tau ʻaki nima e kai. Tau mālie ʻaupito eni. Mahino pē ʻa e tuʻunga potoʻi vaʻinga ʻa e ongo timi ni fakatouʻosi. ʻI hono teuteu lelei kinautolu mei tuʻapuleʻanga. Hangē pē ko ia ko e fakaʻamu e feʻauhi, lava maʻu haʻatau fānau lelei ʻe fakafofongaʻi kitautolu ki tuʻapuleʻanga. Ka ko e taupotu mai ʻi he ngaahi feʻauhi, ko e timi ko ia ʻa Penina, ʻa ia ko e timi ena ʻa Haʻamoa mo Tonga. Fuofua timi ena ʻa Haʻamoa mo Tonga ʻi he feʻauhi Super Rugby e taʻu ni. Kahi ʻa Tova. ʻO hū. Tau lahi eni. 7 ʻa Nuʻusila ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Fesi ʻa ʻAositelēlia, tolopu māʻolunga mai ʻEseta ʻAho. Tali atu mei ai ʻa Pangai. Kapakau ko ia ʻa Nuʻusila, haʻu hangatonu pē ki he tifeni. Nau set up ai. Laku mai taimi ni ʻa Nuʻusila. ʻAlu atu mei ai ki he fika 7 ko ia ko Lesieli Tuʻangalu. Tuku atu ki he fesi, ki Paea. Tuku atu ki heʻene sekeni, tolongi fakalaka atu ʻe Tova ki heʻene leʻo kolo, kia Kristo Taufuʻi, naʻe ʻoatu ai pē kia Pangai. Ki he kapakau. Naʻa ku ifi e fakamaau. Pehē naʻe ʻi ai e forward pass. Ngāue kiʻi fusi ʻe Nuʻusila e vaʻinga vave ʻaupito. ʻIkai ke toe fuoloa e pulu ia he ruck. Kapakau ko eni ʻa Nuʻusila ko ʻAna Pangai. Ne lele ko ē ki he tifeni ʻo hangē ha lele ha fuʻu fika 8. Pea ke sikalamu ai 22, fakahake mita 15 mei ai. Pulu ia ʻa Shaniqua Taula maʻa ʻAositelēlia, hū e sikalamu, feinga mai Nuʻusila ke nau langaʻi mai. ʻOfi mai he hafe ko ia ʻa Nuʻusila Taula. Ifi fakamaau ʻo pehē naʻe knock on. Mālie e fepolepole ia ongo hafe, Taula pea mo Tuitupou. ʻA ena ngāue ko ē e sikalamu, ʻosi toʻo mai pulu ia ki tuʻa. Vave tauhoa mai ko ia ʻa Tuitupou ʻo ʻohofi hono hoa, ʻo knock on ai. Te nau toe sikalamu pē feituʻu tatau kae mole ia ki Nuʻusila. Sina Tuitupou, hafe Nuʻusila. Kiʻi kamata ke ueʻi mai e fōueti ko ia ʻa Nuʻusila e sikalamu. Pulu ia Nuʻusila, hafe ko Tuitupou. Langa atu ʻe ʻAositelēlia e pulu, toʻo mai ʻe Tuitupou, ʻave mai kia Tova. Tova. Afe mai ki tifeni, nau tuku hifo ki lalo. Feinga atu ʻa e timi ʻAositelēlia ke turn over, teka mai pulu ia mei he ruck. Tuitupou, nau puke ʻi ʻolunga. Aʻu atu ki he toenga fōueti ʻo tuku hifo ki lalo. Benji Tova, tuku atu kia Paea, ʻakahi mai Paea. Toʻo e pulu he vahaʻa ko ē 22, mafuʻa hake, takai mai ki ai ʻa Taula. Haʻu ʻa Taula ki he tafaʻaki fakahifo, tuku mai ki ai ki heʻene kapakau, foki atu ki loto. Maʻu lelei ia ʻe Pangai, ʻo tuku hifo ia ki lalo. Nau ruck ai mita 5 ki he laine ʻauti fakahifo, Taula, tuku atu ki heʻene sekeni, ʻalu atu mei ai ki he huoa fika 4 ko ia ko Ane Mailau. Nau taha atu ʻo ofi atu ki he 22. ʻAlu atu Taula kia ʻEseta ʻAho. ʻAkahi fakatō atu ʻe ia kia Pangai. Takai mai, Pangai. Afe atu Pangai ki he tifeni ʻo nau tuku hifo ki lalo. Laku atu ʻa ʻAositelēlia, Gabriel Paea, ʻi he paʻi laine fakahake, aʻu atu ki he tifeni ʻo tuku hifo ki lalo. Ko e toenga ko ia ʻa e fōueti, nau feinga atu ki he pulu. Tuitupou, tuku mai ki he hua ko ia ko Margaret Manase. Manase, haʻu mei ai ki heʻene huka. Nau taha mai ʻo ofi mai ki he 10 ko ia ʻa Nuʻusila pē. Tuku mai he taimi ni. Kae knock on. ʻIkai ko ha laku lelei ia. Knock on ai e fika 8, Faith Nunutonu. Mālie ʻaupito e fepolepolei ʻa e ongo timi ni. Sio foki ko e ongo fonua foki eni ʻa ʻAositelēlia mo Nuʻusila ʻoku na fepolepolei pē ʻi ha faʻahinga sipoti pē. ʻI he ʻakapulu ʻiunioni, ʻi he līki. Pea ʻoku ou tui ko e laumālie tatau pē ʻoku ʻomi mei he fānau ko eni ʻi he feʻauhi ko eni ʻi heʻena tau lahi ko ia, ʻi he takai fakaʻosi ʻo e feʻauhi. Sikalamu he vahaʻa 22 pē ko ia ʻa Nuʻusila, pulu ia Shaniqua Taula maʻa ʻAositelēlia. Lī atu e pulu, ifi fakamaau, ʻe fakamaau te nau toe reset pē. Sikalamu mai e timi ko ia ʻa ʻAositelēlia, Shaniqua Taula. Hū e sikalamu, feinga mai ʻa Nuʻusila ke langaʻi, vave ʻaupito hono toʻo mai ʻe Taula, tuku mai mei ai kia ʻAho, tolongi fakalaka mai ki heʻene senitā, Mahoni, haʻu mei ai ki he kapakau fika 14. Takai mai ka maʻu lelei ia ʻe Pangai, tuku hifo ki lalo. Meimei ʻauti ka nau kei loto pē, kei loto pē ʻa e vaʻinga ʻa e pulu. Toʻo mai ʻe Taula ki heʻene leʻo kolo, kalasi ʻa Tai, Tai, ʻoatu ki heʻene kau fōueti. Kae ifi e fakamaau, tauteaʻi ʻa Tuitupou, hafe ʻa Nuʻusila, ko e offside. Fika 18. Fika 18 ko ia ʻa ʻAositelēlia, kamata tepi vave. Ka tauteaʻi ʻa e timi ʻa Nuʻusila ko e offside. ʻA e fili ʻa Nuʻusila, kapiteni mo e fesi, pehē ʻe ʻAho te nau ʻaka ki he ʻauti. Kahe mai ʻe ʻAho, haʻu ia ʻo ʻauti. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Nuʻusila, Nata Kilisimasi, huka ʻAositelēlia ke fakahoko e tolo ki he laine ʻauti. Faingamālie lelei ʻaupito eni, lolotonga ko ia ʻoku taki ʻa Nuʻusila, ko e 7 ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Nata Kilisimasi, laine ʻauti toko ono. Tolongi atu Kilisimasi ki heʻene hua, ka ke ne maʻu lelei, ka toʻo mai pē ia ʻe he taha kau fōueti. Haʻu mei ai ki he fika 18. ʻOhofi ia he tifeni ʻo nau feinga ke puke ʻi ʻolunga, nau tekelele atu ia, holo hifo ʻo ruck. Tānaki atu ki ai e fōueti. Piki atu, ʻalu atu, vave ʻaupito e tauhoa mai ko ia mo toe fefeka e tēkolo ko ia ʻa Nuʻusila. Nau feinga mai ke turnover. Tauteaʻi ia ʻa ʻAositelēlia, vave ʻaupito. ʻA Nuʻusila ki he breakdown. Naʻe kiate au ko e huka ko ia ʻa Nuʻusila. Fīnau Mafi. Vave ʻaupito. Vave ki he tēkolo, toe vave ki he breakdown. ʻIkai ola lelei e feinga ʻohake ko ia ʻa ʻAositelēlia. Tauteaʻi ʻa kinautolu pulu ia ʻa Nuʻusila. Benji Tova ke fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai ʻa Tova haʻu ʻauti. Nau laine ʻauti ai. Taha leka pē ki tuʻa pē mei he 22 ʻa Nuʻusila he tafaʻaki fakahihifo. Huka Nuʻusila Fīnau Mafi. Tolongi atu ia ki heʻene fika valu, tuku hifo ki he hafe, mei ai kia Paea, Paea. ʻOla atu ki heʻene matatolu. Na puke ia tuku hifo ki lalo. Tuitupou, tolo atu taimi ni ki heʻene ua. Margaret Manase. Pulu vave atu ki tuʻa kia Tova, ʻalu mei ai ki he senitā. Kia Mila Tarafiti. Taliʻi pē feka ia nau laki ai. Fakahake eni. Foki mai Tuitupou. Mei ai ki heʻene fika valu nau laki. Kei maʻu pē Nuʻusila e pulu. Tuitupou kia Paea, Paea, haʻu mei ai kia Kaitapu, Cheyenne Kaitapu. Laki ai kei pulu pē ʻa Nuʻusila. ʻAlu mei ai he taimi ni kia Paea, Paea. Haʻu mei ai ki he huka. Tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē Nuʻusila e pulu, tuku atu ki heʻene ua ko ē ko Hannah Gabriel. Ngaahi ifi e fakamaau, tauteaʻi ai ʻa ʻAositelēlia, ko e tali māʻolunga. Pulu fakaʻosi eni pea tau mālōlō he kuata ʻuluaki. ʻOku kamata ke ʻasi mai e helaʻia mei he timi ʻa ʻAositelēlia. ʻOku lele kiʻi ʻaupito pē Nuʻusila he vaʻinga vave. Benji Tova kahi mai ʻauti. Pulu fakaʻosi eni he kuata ʻuluaki. Lolotonga ko ia ʻoku kei 7 ʻa Nuʻusila ki he 0 ʻa e timi ʻa ʻAositelēlia. Pulu ia huka Nuʻusila, Fīnau Mafi, laine ʻauti nounou pē. Tolongi atu ia ki heʻene fika valu, tuku hifo ki he hafe, ʻalu atu. Mei ai ki he fika ono Tova, tuku atu he taimi ni kia Tarafiti, mei ai kia Taufuʻi. Taliʻi ia tō ki lalo, knock on. Ko e lava kakato ai pē ia kuata ʻuluaki. Hoko mai ki he kuata hono ua, tau lahi e ʻaho ni. Fetaulaki ʻa Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia, kuata hono ua eni. ʻA ia ʻoku kei taki pē ʻa Nuʻusila ko e 7 ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Hafe talifaki eni ʻa Nuʻusila ke fakahoko e lī pulu ki he sikalamu. Loto 10 pē ko eni ʻa Nuʻusila. Fai fakahake, tuku atu he taimi ni. Toʻo mai, tuku mai kia Paea, Paea. Nounouʻi mai ki heʻene taha e kau tautuʻa talifaki. Tekelele atu ki muʻa. Holo hifo ʻuluaki pulu vave mai ki tuʻa kia Tova, Benji. Haʻu mei ai ki heʻene leʻo kolo ko tai. Mei ai kia Pangai, Pangai. Kei lele pē ʻa Pangai, tuku hifo ki lalo. Tuʻu pē ʻa Pangai toe ʻalu atu. Tekelele atu ia. Tō atu ki he 22. Vave ʻaupito hono taki ʻe Nuʻusila e vaʻinga. Mei ʻosi ko ia mālōlō ko eni. Tuku mai ki loto kia Tova. Nounouʻi atu ki heʻene fika ono mei ai ki heʻene fika valu. Faith Nunutonu. Tekelele atu ia. Nau taha atu ai ki muʻa. Tuku atu. Paea. ʻAlu mei ai ki heʻene fika 20. Mei ai ki he fika 22. ʻAlu atu mei ai ki he huka. Kia Fīnau Mafi. Mafi ki he kapakau ko ia ʻe taha kia Pangai. Nau tekelele atu ia. ʻAlu ʻauti. ʻAlu ʻauti te nau laine ʻauti ai, ʻikai. Anga te au nau toe foki mai pē, ua e tautea foaki. Tautea. Tepi fakatau pē ʻa Nuʻusila, haʻu mei ai kia Tova. ʻAlu mei ai ki heʻene fika ono, mei ai ki heʻene leʻo kolo. Takai atu ai pē, ki he laine tataʻo, tataʻo. Vave ʻaupito hono fusi ʻe Nuʻusila e vaʻinga. Nau aʻu ai ki he laine tataʻo. Fakahoko ia he leʻo kolo ko ia ʻa Nuʻusila, Crystal Taufuʻi. Laka e ʻakai ʻa Nuʻusila 12 ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. ʻIkai toe lōloa ʻa e pulu, ʻikai toe fuoloa e pulu he ruck. ʻAlu ko ē ʻa Nuʻusila meimei toko taha toko ua pē malu ai, ʻalu e pulu ki tuʻa. ʻOku faingataʻaʻia ʻa ʻAositelēlia, feleleʻaki holo ke tāpuni e tifeni. Benji Tova ke fakahoko ʻa e ʻaka ki he kolo. 12 ʻa Nuʻusila. 12 ʻa Nuʻusila ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Maʻu mai ʻa e sekeni ʻa Nuʻusila. Latu kahi. Hafe atu e pulu, ʻikai ke hū. Kei tuʻu maʻu pē kai 12 ʻa Nuʻusila ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Tau lahi e ʻaho ni, ʻaho fakaʻosi e feʻauhi combine e kakai fefine, ʻoatu ia angalelei ʻa e vaʻa sipoti ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Pehē foki ki he Talita Project. Naʻe kau mai ki ai pea mo e Semi Sika, ʻumaʻā e Five Star Group of Companies. Pehē foki ki he Tonga Women's Rugby. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e feʻauhi. Heni foki pea mo e faiako ko ia ʻa e Lofa, ʻEli ʻAholelei. Fai hono siofi ʻetau tamaiki ki he ngaahi tesi ko ia ʻa e Lofa ʻoku hanga mai ʻi he 2025. ʻEseta ʻAho, kapiteni pea mo e fesi ʻa ʻAositelēlia ke fakahoko e tolopu. 12 Nuʻusila ki he 5 ʻAositelēlia, tolopu mai ʻAho. Tali atu mei ai ʻa e Faith Nunutonu, fika 8 ko ia ʻa Nuʻusila, nau laki ai, haʻu ai pē ki he palaini. Foki atu ki he taha ʻenau kau fōueti taka, nau tekelele atu ia, holo ki lalo, hafe, ʻalu atu he taimi ni kia Kaitapu. Mata tolu, nounou atu kia Manase, ne feinga tukuange atu ki heʻene hafe talifaki ka ʻikai ke ne maʻu lelei. Nau sikalamu ai he loto 10 ʻa Nuʻusila. 12 Nuʻusila ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Pulu ia Shaniqua Taula, kamata tuku atu e kau talifaki ko ia ʻa Nuʻusila he taimi ni. ʻIlonga pē penalty hiki e vaʻinga. Hū e sikalamu he taimi ni. Ia atu, loka mai ʻa Nuʻusila. Feinga ʻo hofo mai ʻa Taula. Ka kuo ne takai atu pē ʻo tuku hifo ki lalo. ʻI ai e tautea, ʻikai, knock on. Knock on ʻa ʻAositelēlia. Te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Nuʻusila. Mei he malaʻe Halaano ia. Sikalamu ʻa Nuʻusila. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e fetongi mei he timi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Pulu ia ʻa Nuʻusila. Hafe ko ia ko Moana Courtney. ʻI ai e pulu langaʻi mai ia ʻa ʻAositelēlia. ʻI ai e tautea e foaki, mole pulu, mole pulu he taimi ni ki ʻAositelēlia. Aʻu atu ki ai e toenga ko ia ʻa e fōueti. Shaniqua Taula, ui mai ʻenau kau ʻotu muʻa, tuku atu he taimi ni kia Vivian Hingano, Hingano. Nau aʻu mai ki he 10, ʻasi mai pulu, ka tautea e fakamaau ʻa Nuʻusila. Tautea e fakamaau ʻa Nuʻusila. Fika 18 ʻa ʻAositelēlia. ʻInaisi Fakahua. Tepiʻi, laku atu kia ʻAho. Tami pē ʻa ʻAho, toe foki mai ki loto, aʻu atu ki ai e tifeni, nau puke ʻi ʻolunga tuku hifo ki lalo. ʻAositelēlia, ʻoku kei maʻu pē pulu. ʻA e ifi e fakamaau naʻe knock on. Naʻe knock on ka ʻoku kei lalo ʻa e fesi ʻa ʻAositelēlia. Moana Malupo Courtney, hū e sikalamu, tukuʻi atu. Lakaʻi mai ʻe ʻAositelēlia e pulu ka kuo ʻosi tuʻa e pulu ia Paea. Tolongi mai Paea kia Tai. ʻAlu mei ai kia Pangai, Pangai, afe atu ki loto. Ofi ia ka tukuʻi ki lalo, kei maʻu pē ʻe Nuʻusila e pulu. Hafe eni ʻalu atu kia Paea, Paea. Haʻu mei ai ki heʻene fika 8. Tuku hifo ia, ofi mai eni ki he 10. Hafe, ʻalu atu. Mei ai ki he tautuʻa Tova, ʻalu mei ai ki heʻene sekeni, kia Mahoni, laku atu kia Pangai, Meliana Pangai, ʻikai ke ne maʻu lelei. Meliame Pangai. Ua, Manase, tuku hifo mei ai ki heʻene matatolu ko ia ko Kaitapu. Pulu mai ki tuʻa, ki hia Paea, Paea kia Tova, Tova. Tolongi mai ki heʻene fika 22, kia Melia Hangana. Maʻu ia ʻe he tifeni, nau tuku ia ki lalo. Haʻu mei hafe kia Paea, Paea, vave ʻaupito tau hoa ki ai ʻa ʻAho ka kei lele pē ʻa Paea. Tuku ia ki lalo ʻi he 10. Hafe, vave tau hoa mai ʻa ʻAositelēlia ka kuo lava pē tukuange. ʻAlu atu mei ai ki he matatolu ko ia ko Lila Hifo. Feinga mai ʻa ʻAositelēlia fakatuʻu ai ʻi he vaʻinga he uaki, fakafoki mai pē ia kia Tova he palaini. Haʻu mei ai kia Pangai. Afe atu Pangai ki loto. Meliame Pangai. Tuku hifo ki lalo nau uaki, ʻalu mei ai kia Tova, mei ai ki heʻene fika 20. Hangē tau ko Lovely Pulotu eni. Nuʻusila, kei puke pē Nuʻusila e pulu he taimi ni, nau piki atu pē mei he uaki. Tō ki lalo, toe malanga atu, toʻo atu pulu toe ke tuʻi atu, ofi atu ki he 22. Nau haʻu pē he palaini. Tova, Tami, fakasio mai ʻene sapoti. ʻAsi mai pulu ia tafaʻaki ko ia ʻa ʻAositelēlia. Taula, Sinikua. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa ʻAositelēlia. Tepiʻi pē ia he fika 21 ko ia ʻa Nuʻusila. Mono atu mei ai kia Manase ki heʻene hua. Nau tō atu ki he loto, mita 10 ki he loto laini tataʻo. Piki atu ai ʻa Kaitapu. Nau toe ki taha atu ai ki muʻa, mita 5. E ifi fakamaau. Kei tauteaʻi ai pē ʻa e timi ʻo ʻAositelēlia ko e offside. Tauteaʻi e timi ko ia ʻa ʻAositelēlia, tē pē ʻa Nuʻusila taimi ni, ʻoatu mei ai ki heʻenau fika 8. ʻAlu hangatonu atu pē ki he tifeni, nau tuku hifo ki lalo, kei nounou pē. Mate mai vaʻinga ki he lalo kolo pē faʻahi pou fakahihifo. ʻAlu atu taimi ni kia Paea, ʻikai ke ne maʻu lelei ka knock on. Mole faingamālie ʻa Nuʻusila ko ia. ʻA ia te nau sikalamu ai mita 5 ki he laini tataʻo ʻa ʻAositelēlia. Tautea filikiki ai e fakamaau ʻa Nuʻusila. Sinikua Taula, hafe ʻa ʻAositelēlia. Tepiʻi pē ia ʻoatu ki heʻene huka, Kilisimasi, Nata Kilisimasi. Lele mai ia nau uaki, ofi mai pē ki he 22. Feinga atu ʻa Nuʻusila ke veuki e uaki, lakuʻi mai ia ʻe Taula ko e laku lelei eni ka kuo ifi e fakamaau. Tauteaʻi ai ʻa Nuʻusila ko e offside. Tepiʻi pē ia ʻe he fika 6 talifaki. Ifi pē fakamaau, uaki mita 10. Tepiʻi pē ia ʻa Naise Fakahua. Ka ʻikai ke tepi ʻi he maaka. Tē pē Nuʻusila, laku atu ʻa ʻAositelēlia kātaki. Atu ki heʻenau matatolu. Taula, nounou atu ki heʻene hua, hū mai he veʻeʻuluaki. Puke he tifeni Nuʻusila atu ki lalo. Taula, haʻu mei ai ki heʻene fika 2, fika 4. Kia Ane Mailau. Nau foki mai ʻene tafaʻaki fakahihifo. ʻAho, taaʻi mai ki he tautuʻa. Tuli atu ki ai ʻa Pangai. Mei he timi ko ia ʻa Nuʻusila, kapakau Nuʻusila, Pangai. Toʻo mai pulu mei he laine tataʻo. Haʻu hangatonu mei he tifeni. Nau puke atu ki fuki lalo. Toe kiʻi toʻo mai Pangai, toe kiʻi taha mai. Pea nau uaki ai. Feinga atu ʻa ʻAositelēlia, mei he tafaʻaki e uaki, ʻo tauteaʻi ai nautolu. Tauteaʻi ai ʻa ʻAositelēlia, hū mei he tafaʻaki e uaki. Benji Tova ke fakahoko ʻa e ʻaka ki he ʻauti. Tuku e ʻaka ia ki he 12 ʻa e timi ʻa Nuʻusila ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. ʻAka lahi mai ʻa ʻauti, ʻe nau laina ʻauti ai he tuʻa 22, tuʻa 22 ʻa Nuʻusila. Tokangaʻi ʻoku hū atu ʻa e toko ua mei he timi ʻa e Sōtia. ʻOku talifaki atu ki he timi ʻa ʻAositelēlia ko e vivili, pea mo e huka ko ia ʻa e Sōtia. Tolongi atu Manase, tuku hifo ki ai ki heʻene hafe, ʻalu atu mei ai ki he taha e kau fōueti. Nau set up ai pē ai he loto 22. Seti mai pea mo e toenga fōueti he palaini fahi hifo. Laku mai he taimi ni. Haʻu mo e fika 8 ko ia, fika 7 ʻa Nuʻusila. Pulu vave mai ki tuʻa kia Kaitapu. Kaitapu, offload atu. Foki atu ki loto ʻa e huka ʻa Nuʻusila. Mono atu mei ai ki he hafe mei ai kia Manase ki Hua. Ka ifi e fakamaau ʻa tauteaʻi. Tauteaʻi ko e puke pulu he ruck. ʻAositelēlia, haʻu ʻenau fili. ʻAho, ke nau ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai ia ʻalu ʻauti. Penalty toko nima ʻa ʻAositelēlia. Pulu ia huka ko Nata Kilisimasi. 12 Nuʻusila ki he 5 ʻa ʻAositelēlia. Tolongi atu ia, ʻalu hifo mei he fika 7 ko ia ʻa ʻAositelēlia. Tuku hifo pē kia Taula, hū ʻa Taula kae taliʻi ia. Tali māʻolunga eni, ka kehe ke vaʻinga pē ʻa Nuʻusila. Toe makalapi pē ʻa Taula toe ʻalu atu ʻo aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Ke feinga fakatatau ia kai. Kahi ia Kilisimasi ʻo hū, ʻalu ke kai ʻo māhanga. Tauaki 12, ʻAositelēlia mo Nuʻusila ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni. Tau kau sponsor ko ia ʻoku malava ia ʻo ʻoatu ʻi he ʻatā pea mo e lea e ngaahi vaʻinga mālie ni, Semi Sika mo e Five Star Group of Companies, Tonga Women's Rugby, Vaʻa Sipoti ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, mo e Talita Project. Fakamālō atu ki he ngaahi hoa ngāue ko eni. Tau fetokoniʻaki ke malava ia ʻo ʻoatu ʻi he ʻatā pea mo e lea e feʻauhi hono ua e fakatahataha e kakai fefine ʻi he ʻakapulu. Benji Tova, sekeni ʻa Nuʻusila ke fakahoko e kick off. Tauaki 12 e kai he taimi ni. Tolopu māʻolunga atu, hapoʻi mai pē ia ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAositelēlia. Taliʻi ia homo e pulu ki muʻa. ʻOku ʻi fē fakamaau, ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai e fakamaau laine. Ko ia, ko e high tackle. Tauteaʻi ai ʻa Nuʻusila, tepiʻi pē ia ʻe Taula. Laku mai he taimi ni, Nata Kilisimasi, nounou atu ki heʻene hua, aʻu ki he tifeni, nau tō mai eni ki he laini mita 10 pē ko ia ʻa ʻAositelēlia. Laku mai he taimi ni. ʻAho, haʻu mei ai ʻAho, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Vivili, ka ʻoku faʻo ai ia ʻe Brian Paea. Tuku atu ki loto he taimi ni ki he fika 8 ko ia ʻa Nuʻusila, Faith Nonutunu. Puke ia ʻe he tifeni ka laku mai he taimi ni ki he hafe, haʻu mei ai kia Manase ki Hua, nounou atu ai ʻene fika 20, ko Lovely Pulotu. Vaʻingaʻi atu ʻe Nuʻusila e pulu he taimi ni, vahaʻa ko ia ʻa e 10 pea mo e 22. ʻOku ifi ai pē taimi, ko e kakato ia ʻa e kuata hono ua. ʻA ia ko ʻetau aʻu mai eni ki he vaheua ko ia ʻo e tau lahi. Tauaki 12, kuata hono ua, tolu, kātaki. Tau lahi ʻaho ni, kick off mai ʻa Nuʻusila, maʻu pē ia ʻe he hua fika 5 ko ia ʻa ʻAositelēlia, Lilieta Poʻuli. Nau ruck ai, tuku atu kia ʻAho, fesi, ʻalu mei ai ki heʻene tautuaʻa. Puke atu ia he tifeni, nau holo hifo, laku atu. Mono atu he taimi ni, ʻalu atu ki he senitā nai. ʻOku ʻi fē fakamaau pē naʻe high tackle, ʻe tauteaʻi ʻa Nuʻusila. Tolongi mai Kilisimasi ʻikai ke hangatonu, ifi e fakamaau. Te nau sikalamu ai ka pulu ʻa Nuʻusila. Liu pulu ki he sikalamu, langaʻi mai ʻAositelēlia e pulu, ʻosi aʻu ki ai e hafe talifaki ia ʻa Nuʻusila ka kuo maʻu ʻe Nuʻusila ia e pulu. Tauteaʻi leva ai ʻa Nuʻusila. Tepi ʻa ʻAositelēlia he taimi ni. Fakahua. ʻAlu atu ki he tifeni, taliʻi ia tō ki lalo. ʻAsi mai pulu he taimi ni. Taula mai ʻAositelēlia. Tuku mai kia Kilisimasi, Kilisimasi nounou atu ki heʻene huka, matatolu kātaki. ʻA ia, ko e matatolu eni ʻa e sōtia. Laku mai he taimi ni kia Mahoni, ki he senitā, Mahoni, afe atu ki he tifeni. Nau tuku hifo ki lalo. Fesi eni, pea mo e kapiteni ʻalu atu. Hafe mai pulu ki heʻene fika fitu. Fika fitu ko eni ko Fabiola Uoi Falelahi. ʻAsi mai pulu ia pea mo Nuʻusila. Laku mai he taimi ni. Taha eni e kau ʻotu muʻa ko ia ʻa Nuʻusila. Nau set up ai ʻi he veʻe 10. ʻAsi mai pulu ia tafaʻaki ʻa ʻAositelēlia. Pehē fakamaau naʻe ʻikai tukuange ʻa e tēkolo, ka toki feinga ke pulu. Tepiʻi pē ia ʻa e hafe ko ia ʻa Nuʻusila. Fakasio mai ʻene sapoti. Maʻu ia ʻe hono hoa hafe ko ia ko Taula. Nau laki ai e halfway. Manase. Toʻo mai pulu. Laku. Foki mai he taimi ni kia Lilahifo. ʻI ai tautea e foaki. Paea. Tuku atu ki heʻene fika valu ka ke ne maʻu lelei. Ka ko e ʻalu atu mei he tafaʻaki ʻo e laki, tauteaʻi ai ʻa ʻAositelēlia. Tauteaʻi e timi ko ia ʻa ʻAositelēlia. ʻAkahi mai ia he hafe talifaki ʻa Nuʻusila ha ʻauti. Fetongi mai ki tuʻa e fesi pea mo e kapiteni ʻa ʻAositelēlia ʻe Setaʻaho, fai tokanga ki ai. Lolotonga ko ia ʻateki eni, teuteu atu eni ʻa Nuʻusila ke nau ʻateki. ʻI he loto 22 ko ia ʻa ʻAositelēlia. Huka ʻa Nuʻusila. Fīnau Mafi. Tolongi atu ia, ʻalu hifo pē mo ʻene fika fitu. Haʻu mei ai ki hafe, mei ai kia Paea, Paea. Tolo atu ki he fika 22. ʻAlu atu mei ai ki senitā, ke ne maʻu lelei, ka kuo toʻo mai pē ia ʻe Tai mei he leʻo kolo. Kātaki Taufuʻi. Holo fea nau laki, tafaʻaki fakahake. Foki mai pulu. Nuʻusila. Tuku mai he taimi ni ki heʻenau kau fōueti. Lele ʻi hangatonu atu fika 18. Taliʻi ia ʻalu e pulu ki muʻa, knock on. Uifi e fakamaau. Nau foki ki he knock on. Seti sikalamu he taimi ni, Siniko Taula tuku ia atu. Taʻofi mai e vivili. Taula, laku mai he taimi ni ki heʻene senitā, ʻalu mei ai. Tuku atu. ʻAteki mai ʻa ʻAositelēlia ka maʻu ia. Foaki mai ki loto. Nau laki ai. Taula feinga takai mai ʻi he palaini ka maʻu mai pē ia ʻe he tifeni. Brian Paea tuku ia ki lalo. Tautea e fakamaau ia. Tautea e fakamaau ia Nuʻusila ko e hū mei he tafaʻaki ʻo e laki. Tuku hifo pē ia ʻe he hua kia Taula, ʻalu atu mei ai kia Vivili. ʻOhofi ia ʻe he tifeni, nau tuku ia ki lalo. Nuʻusila, ngali te nau toe foki mai pē ki he palaini. Foki mai ki he palaini he taimi ni. Haʻu mei ai kia Kilisimasi, Kilisimasi. Fakasio ʻene sapoti, tō pē ki lalo, nau laki. Foki atu vaʻinga ki loto he taimi ni. ʻAlu atu mei ai kia Fakahua. Tuku ia ki lalo, ofi atu ki he 10. Taula, tuku atu kia ʻAho, ʻAho, ʻakahi mai ki tuʻa tautoa. Sifa atu e pulu, ʻalu atu ki he tafaʻaki fakahake, ʻo hapoʻi mai pē ʻene kapakau, mo e aʻu ki ai ʻa Pangai ʻo taliʻi. Nau laki ai pē ʻi he loto 10 ʻa ʻAositelēlia. ʻAho, haʻu mei ai kia e taha ʻenau kau fōueti. Feinga turnover ʻa Nuʻusila, ka tauteaʻi ai ʻa ʻAositelēlia ka puke e pulu ʻi he laki. Tolongi mai Mafi, puke pē ia Manase, tuku hifo ki heʻene hafe. Hū mai hafe ʻa Nuʻusila. Mono mai he taimi ni ki heʻene taha ʻenau kau talifaki. Fōueti ʻa Nuʻusila, nau kei pukepuke atu e pulu he taimi ni. Foki mai he taimi ni kia Lila Hifo. Kei lele pē ʻa Hifo. Nau tuku hifo ki lalo. Tō atu e vaʻinga ki he loto 22. Tānaki mai ki ai e fōueti ʻa Nuʻusila. Nau ʻalu he palaini he taimi ni. ʻAlu atu mei ai ki he fika 8 ko ia ko Nonutunu. Tekelele atu he toenga ko ē kau fōuati. Ka kuo kaihaʻasi e pulu ʻe taha kau vaʻinga ʻAositelēlia. Holo e fukilalo ʻuluaki, ka pulu ia ʻAositelēlia. Toʻo pē ia he taha e kau senitā ko eni ko Mahoni, kamata huʻi mai he veʻe ʻuluaki, kae hai tēkolo, tautea ia ʻa Nuʻusila. Tepiʻi fakavaveʻi pē ia ʻe Fakahua, Fakahua, hū mai. Mate mai ki loto 10 pē ko ia ʻAositelēlia, aʻu ki ai ʻene toenga ko ia ʻa e fōueti, laku mai he taimi ni. Toʻo mai pē ia ʻe ʻAho ne ʻakahi mai ki tafaʻaki fakahifo, teka mai pulu ʻo ʻauti. Tui kapau naʻa ne laku pē ne ngali faingamālie. Ka ke kuai ki makuku ia ʻoku hoko. Hafe ʻa ʻAositelēlia. ʻA ia ko Sekeni eni ʻoku taha mai ki he tuʻunga hafe. Ngali kiʻi mālōlō mai ʻa Siniko Taula ki tuʻa. Sikalamu ko eni ʻe hāfoi, pulu ia ʻAositelēlia. Francis Afeaki ʻi he hafe, lia atu e pulu. Feinga atu ʻa Vivili ki ai, tuku mai he taimi ni, haʻu mei ai kia Mahoni ki he senitā, haʻu mei ai kia ʻEseta ʻAho, ʻEseta ʻAho, feinga ke popi atu, toʻo mai ia ʻe heʻene matatolu, ʻe Viviana Hingano. Taha mai ai ʻa ʻAositelēlia. Laku mai he taimi ni. Haʻu mei ai. Laku mai ke maʻu lelei ia ka teka atu. Toʻo mai e fika 21 ʻAositelēlia. Feinga atu ke ne puke pē pulu ke nau toe foki atu ki loto. Aʻu atu ki ai e tifeni nau tuʻu hifo ki lalo. Tuʻa 10 ʻa ʻAositelēlia. ʻI ai e tautea, tautea ʻi he fakamaau, timi ko ia ʻa Nuʻusila ʻalu atu mei tafaʻaki. Tautea ʻi he fakamaau, Nuʻusila ʻalu atu pē mei he tafaʻaki ʻuluaki. ʻEseta ʻAho, ke fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai ʻa ʻAho, haʻu ʻo ʻauti, nau taha mai ai ki he loto 10 ʻa Nuʻusila. 12, 12, tuʻu ia, tuʻu ia ʻe Taukai. Nata Kilisimasi, huka ʻAositelēlia, tolongi atu ia, he uʻi mai ia ʻe Nuʻusila, maʻu mai ia heʻenau hafe, nau ʻuaki ai pē ai. Feinga atu ʻAositelēlia, faʻao mai ʻAositelēlia e pulu. Pehē fakamaau naʻe ʻosi ʻuaki. Pehē fakamaau naʻe ʻosi foomu e ʻuaki ia pea toki turnover ʻa ʻAositelēlia. Nuʻusila fakahoko e ʻaka ki he ʻauti, ʻakahi mai ia. Haʻu ʻauti. Tuʻa 10 ia ʻa ʻAositelēlia fakahoko ai e laine ʻauti ko eni. Huka ʻa Nuʻusila, Fīnau Mafi mei he faʻahi hifo. Tolongi atu Manase, tepiʻi mai pulu ki heʻene hafe, haʻu mei ai ki heʻene fika 23. Laku mai taimi ni kia Paea. Puke pē Paea, vave pute tauhoa mai ʻa ʻAositelēlia, nau ʻuaki ai. Pulu mai ki tuʻa, haʻu mei ai kia Hifo. Hifo, tō mai ki ofi atu pē ki he 10, ʻalu atu mei ai kia Tarafiti. Haʻu mei ai ki fika 22, kia Haʻangana. Nau tō mai ki tuʻa pē mei he 10, nau toe ʻalu pē he palaini, ʻikai, toe foki mai. Haʻu mei ai ki he matatolu ko ia, ko Lila Hifo, kātaki, Fīnau Mafi. Toʻo mai pē, mole pulu he taimi ni ki ʻAositelēlia, Fakahua. Ifi e fakamaau. Nau foki mai ki he sikalamu, ʻa eni knock on ʻa Nuʻusila. Nau foki mai ki he sikalamu. Pulu ia ʻa ʻAositelēlia, mei he knock on ko ia ʻa Nuʻusila. Kiʻi kamata pē ke ngāngāue mai laʻā, ʻilonga pē mei he 14 hifo ʻo ʻosi. Sikalamu. 22 ʻAositelēlia, pulu ia ʻa ʻAositelēlia. Sekeni, ne hafe ko Francis Afeaki. ʻI he fakamaau ʻa tauteaʻi ʻa ʻAositelēlia, hono vilohi sikalamu. Tepi fakatavave pē nau hafe talifaki ʻe ʻai, tautea e foaki, kai mita 10. Tepi ʻalu atu, nau ʻalu tafaʻaki fakahahake, fika 6 ko ia ʻa Nuʻusila mei ai ki heʻene fesi kia Paea, ʻalu atu ai pē ki he tuliki ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Nuʻusila ki he laine tataʻo, ke fakafaikehekeheʻi e kai. ʻAlu hake ai ʻo 17. 17 ʻa Nuʻusila, ki he 12 ʻa ʻAositelēlia. Tataʻo ni fakahoko ia he fesi ʻa Nuʻusila. Brian Paea. ʻO ia ko hoʻomou tokoni, kuo malava ai ke tau kau fakataha mo hotau kāinga ʻi Tonga ni, mo tuʻapuleʻanga ʻi he ʻatā pea mo e lea. Moutolu ko ia ʻoku mou fie mamata ʻi he fakamafola hangatonu ko eni, peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. Kei ʻi loto pē, fai hono tataki ʻene timi. Tolopu atu ia ki he tafaʻaki fakahahake, tali mai mei ai ʻa Kaitapu, matatolu ʻa Nuʻusila, hapoʻi pē Kaitapu, ʻalu atu. Puke ia he toko tolu naʻa tuku hifo ia ki lalo. Toʻo mai pē ia he hafe, haʻu mei ai ki heʻenau fika 6, kia Ruby Tangulu, Nuʻusila. Toʻo mai pē ia heʻenau hafe talifaki, ʻohofi mai. Holomui mai ʻa ʻAositelēlia, tifeni atu mei he hafe ka ifi, kamata ifi fakamaau. Tuʻunga pē vaʻinga no toe play on, toe mole mai pē pulu ia ki he timi ʻa Nuʻusila. Fika 7 eni, Lesieli Tuʻangalu. Nau fou mai ruck ia, ofi mai pē ki he halfway. Laku mai. Haʻu mei ai ki he huka. Fīnau Mafi, Mafi. Haʻu mai eni ki loto 10 ʻa ʻAositelēlia, haʻu mei ai. Paea. Paea ki he leʻo kolo. Kia Taufuʻi, tolongi atu Taufuʻi ki loto ki heʻene fika 22 kia Haʻangana. Foki atu Haʻangana ki loto ki he tifeni, set up ai, ofi atu ki he 10. Piki atu he taimi ni fika 20. Lovely Pulotu. ʻIa Nuʻusila eni pea mo e pulu. Pulu atu ki tuʻa, tali mai mei ai ʻenau fika 7. ʻAlu atu. Ke lele pē fika 7 ʻa Nuʻusila. Tukuange atu ʻikai ke ne lava ʻo paasi, ka nau ruck pē ai. ʻAlu atu tafaʻaki fakahahake Palaini. Ko e hafe eni. Tuku mai mei ai ki heʻene, ʻange tau ko ʻene kapakau. Nau mate atu ai he tapaʻilaine fakahahake. Foki mai vaʻinga he taimi ni. Kia Mafi. ʻAlu atu. Tuku hifo ki lalo, nau ruck. Taha atu. Toʻo atu pē ia Manase. Manase. Offload mai ki heʻene hafe. Laku mai he taimi ni ki he fika 7. Haʻu mei ai ki he 20. 20 kia Haʻangana he 22. Tami Haʻangana hū atu. Fakasio ʻene sapoti. Tukuange atu. Haʻu mei ai ki he leʻo kolo. Taufuʻi. Feinga ke ne tukuange mai ʻikai ke maʻu lelei ia. Knock on. Pea ko ʻene kakato ai pē ia ʻa e kuata hono tolu. Lī atu, toʻo pē ia e hafe, tukuʻi atu ki he fesi, nounou ʻi mai ki heʻene senitā kia Mahoni, homo e pulu mei hono nima, ngali knock on, ʻikai. ʻAsi mai pulu ia pea mo ʻAho, ne ʻakahi mai ʻauti, pehē fakamaau naʻe knock back pē. Mai laine ʻauti leva ia Nuʻusila ia. Mita 15 ki he laine ʻauti ki he laine tataʻo, laine ʻauti fāifo. Ko ka Nuʻusila ke fakahoko e lī pulu, Fīnau Mafi, laine ʻauti nounou pē. Toko ono. Fīnau Mafi. Laine ʻauti pulu ʻa Nuʻusila. Tolongi atu, Manase, tuku hifo ki lalo, nau ruck, nau molo, naʻe pehē fakamaau mole eni ʻikai hangatonu e lī. Mole faingamālie ʻa Nuʻusila ko ia te nau sikalamu. Tuʻu pē ko ē naʻe fakahoko ai ʻa e laine ʻauti. Ka mole pulu ʻikai hangatonu e lī pulu. Pulu ʻa ʻAositelēlia. Sekeni kuo ne taha mai ki he tuʻunga haafe, Francis Afeaki. Liate pulu, fengata Nuʻusila ke langaʻi holo e sikalamu, tautea ʻe he fakamaau ʻa ʻAositelēlia. Holoki e sikalamu. Haafe talifaki, feinga mai ke tepi vave. Ngali vaeua e fōueti ko ia ʻa Nuʻusila. Haafe. Tepi tuku atu. ʻAlu atu kia Kaitapu. Tuku hifo ki lalo. Taha mai ʻa e toko fā ʻe taha ko e fōueti naʻa foki mai ki loto. ʻAlu atu mei he fika 20 kia Pulotu. Timi ʻa Nuʻusila nau tānaki atu, ʻohofi atu, nounou pē. Ngāue māmālie atu pē ʻa Nuʻusila ki he laini tataʻo. Toʻo mai ʻa e fika 8, ʻalu atu. Taliʻi ʻa e tō ki lalo, ʻi he loto kolo. ʻO pehē fakamaau, ne ui mai ʻa e ko ia foaki pē tataʻo. Kamata ui mai e fakamaau ʻene tokoni, ʻo pehē fakamaau kiʻi mamaʻo e feituʻu naʻe tuʻu mei ai e fakamaau laine. Fai ai pē haʻane tuʻutuʻuni ʻana ia ko ē naʻe ofi ki ai. ʻO foaki e tataʻo ki Nuʻusila. Tuʻu e kai 22 ki he 12. 22 ʻa Nuʻusila ki he 12 ʻa e timi ʻa ʻAositelēlia. Benji Tova ke fakahoko ʻa e ʻaka ki he kolo, ʻaka loto kolo pē eni. Ke toe tānaki atu e poini 2 ki he papa tohi kai. 22 ʻa Nuʻusila. ʻAkahi ia hū taha ke kai ʻo 24. 24 Nuʻusila, 12 ʻAositelēlia. Kuata fakaʻosi e tau lahi ʻi he feʻauhi combine ko ia ʻa Tonga. 22 ʻa Nuʻusila, kātaki 24 ki he 12 ʻa ʻAositelēlia. Teuteu atu ke kick off. ʻIlonga ʻaupito e lavea e takitau ko ia ʻa ʻAositelēlia, ʻe Seta ʻAho. Neongo ne kei ʻi loto pē ka mahino pē ʻikai ke peseti 100. Tolopu atu taimi ni maʻu mai ʻa e fika 8 ʻa Nuʻusila, Faith Nonutunu, langaʻi mai ki he tifeni. Nau tuku hifo ki lalo he laini mita 10, haafe eni. Haʻu mei ai kia Manase. Hū ʻa Nuʻusila. Haafe mai Manase ki he tifeni, haʻu ki he toenga fōueti. Nau toe tuku atu ki tuʻa, Brian Paea. Paea kia Tova, Tova. Haʻu mei ai ki heʻene fika 22 Kahaʻangana. Puke ia nau feinga ke tuku hifo ki lalo. Tekelele atu ai pē ʻo ofi atu ki he halfway. Nuʻusila, tuku atu ki heʻenau kau matatolu talifaki. Vave tau hoa atu ki ai ʻa ʻAositelēlia. ʻAlu atu ki tuʻa tafaʻaki fālahi. Mei ai ki he fika 6, hangē kiate au ko Tangulu. Tangulu tō atu ki he loto 10 ʻa ʻAositelēlia, ka tautea e fakamaau ia ʻa Nuʻusila ka puke pulu ʻi he ruck. Taimi tatau ʻoku ʻalu atu ʻa e ongo matatolu ko ena naʻe kamata ʻi he timi ʻa ʻAositelēlia, naʻe foki atu ki loto. ʻA ia ko Vivian Hingano pea mo Angela Cook. ʻE Seta ʻAho ke fakahoko ʻaka ki he ʻauti. Tauteaʻi ʻa Nuʻusila, ʻakahi ʻe ʻAho. Haʻu ʻauti. Laini ʻauti, laini mita 10 ʻa Nuʻusila ke tafaʻaki fakahahake. Ngaahi kautaha sponsor e vaʻinga ʻo e feʻauhi ni. Vaʻa Sipoti ʻa Mia, Talita Project, Tonga Women's Rugby, mo e Five Star Group of Companies. Huka ʻa Nuʻusila ke fakahoko ʻa ʻAositelēlia kātaki, Nata Kilisimasi. Tolongi mai Kilisimasi, ʻalu ki ai ʻene fika 7, Fabiola Uoifalelahi. Haʻu mei ai ki he tautuʻa ʻAho, tuku mai ki heʻene kapakau fika 21. Takai mai, taliʻi ia tō ki lalo. Nau tō mai ki he vahaʻa ʻo e 10 pea mo e 22 ʻa Nuʻusila. ʻAlu atu ki loto kia ʻAho. ʻAlu atu mei ʻAho ki heʻene matatolu, mei ai kia Kilisimasi. Kilisimasi kia Hingano. ʻIa ke maʻa ʻAositelēlia he taimi ni. ʻAlu atu ai pē ki he tafaʻaki fasi ʻAho, kiʻi taaʻi mai ki tuʻa ko ē Tautuʻa, tuli atu ki ai ʻa ʻene hua fika 5. Taliʻi ia tō ki lalo, kuo ne tuange atu ki he kapakau, ʻohofi atu e tuliki ʻo tataʻo. Kai mālie ia e kapakau ʻa ʻAositelēlia. Taukei ia e kapiteni mo e fesi. Fakatokangaʻi atu e ʻAho kuo ʻosi panaki mai e tifeni ni, kiʻi ʻakahi fakatō pē ki he tuʻa ʻa e Tautuʻa, hapoʻi ia heʻene hua. Lilieta Poʻuli, ʻave mei ai ki he kapakau ʻo tataʻo. 1 ki ai ʻa Nuʻusila, 17 ki he 24. 17 ʻa Nuʻusila ki he, ʻakataki, ʻAositelēlia. 17 ʻa ʻAositelēlia ki he 24 ʻa Nuʻusila. Nata Kilisimasi ke fakahoko e ʻaka mei he tuliki 22. 17 ʻa ʻAositelēlia ki he 24 ʻa Nuʻusila. Nata Kilisimasi, huka ʻa ʻAositelēlia ke fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka. Kei tuʻu maʻu pē kai he 17 ki he 24. 17 ki he 24, fiemaʻu ʻe ʻAositelēlia ha toe foʻi tataʻo ʻaka hū. Fakatatauʻi e kai. Tau lahi ʻa e ʻaho ni, 24 Nuʻusila, 17 ʻAositelēlia. Benji Tova ke fakahoko ʻa e tolopu, kick off. Tolopu mai Tova. Maʻu pē ia ʻe heʻene senitā kae ʻikai ke mita 10. Pili leva e timi ʻAositelēlia ke nau sikalamu pē halfway. Faingamālie ena ʻa ʻAositelēlia ke nau ʻateki atu mei he halfway. Hū atu ki loto ʻa e kapakau fika 14 Nuʻusila, ʻAna Pangai. Sikalamu ko eni halfway, pulu ia ʻa ʻAositelēlia. Sikalamu, pulu ʻAositelēlia, halfway. Tuku atu, ʻosi tautea e fakamaau ia Nuʻusila, ʻosi teke nautolu. Teke nautolu, teke keli e pulu ia. Fili leva ia e timi ʻa ʻAositelēlia ke nau ʻaka ki he ʻauti. ʻOku kaila atu e kau trainer mei tuʻa ke tepi. Ko ia, tepi ʻa ʻAositelēlia, ʻalu atu ki heʻenau hua. Fika 5, Lilieta Poʻuli. ʻAteki atu ʻa ʻAositelēlia, ʻAho. ʻAho. Taliʻi ia. Tō ki lalo ʻi he 10, kae ʻasi e pulu ia ʻe Nuʻusila. Laku mai Nuʻusila he taimi ni, Manase. Margaret Manase, hua fika 5. Ui mai ʻe he hafe ni kau fōueti ke nau toki ʻunu mai. Tolo atu kia Paea. ʻAkahi, saasi ia ʻe he fika 7 ʻa ʻAositelēlia, teka atu e pulu. ʻA vave atu ki ai ʻa Tova. Popiʻi hake, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Paea. Kae tautea e fakamaau ia ʻa e timi ʻa Nuʻusila ko e offside. Tepiʻi pē ia ʻe ʻAositelēlia, Nata Kilisimasi, ʻo taliʻi ia hika hake. Ofi atu pē ki he laine tataʻo, tānaki atu e fōueti he taimi ni. Toʻo mai ia ʻe ʻAositelēlia, Hingano. Tekelele atu ki he lalo kolo. ʻA ia ʻoku ʻi ai e turnover, mole pulu he taimi ni, ʻasi mai ia pea mo e timi ʻa Nuʻusila. Maluʻi mai ʻe Nuʻusila e pulu, kae ifi fakamaau, nau foki mai ki he sikalamu he knock on. Vave ʻaupito ʻa Nuʻusila ki he breakdown ni. Ne tuai mai pē ko ē kau malu, ʻosi ʻave Nuʻusila, toʻo Nuʻusila e pulu. Foki atu ki loto ʻa e matatolu fika 3 ʻa Nuʻusila, Lila Hifo. Hū atu ʻo fetongi mai e taha e kau ʻotu muʻa. Te nau sikalamu ai, fakahangatonu atu pē ki he loto koloa, mita 5. Pulu ia ʻa Nuʻusila. Fiefia fakamaau, toe liseti e sikalamu. Tonga ko ia kuo tau ofi pē ki he tātaiʻi ʻo e kuata fakaʻosi ʻo e tau lahi ni. Sikalamu, pulu ʻa Nuʻusila, seti he taimi ni. Tuku atu he hafe, langaʻi atu ia ʻa ʻAositelēlia. Kei maʻu pē Nuʻusila e pulu, toʻo mai pē ʻenau fika valu, takai mai e tafaʻaki sikalamu, nau mate mai ki he ruck. Feinga atu ʻa ʻAositelēlia ke kaunitā he ruck. Lako atu he taimi ni Tova, makahi mai. Haʻu māʻolunga e pulu, tali atu mei ai ʻa Mahoni, toʻo mai ʻe Mahoni, senitā ʻAositelēlia, takai mai. Haʻu maʻu ia he tifeni ʻe Paea. Aʻu atu ki ai e toenga ko ia e fōueti. Ka ʻoku ʻikai ʻasi ange tau, ʻio, toe foki mai pē ki ʻAositelēlia. Haʻu mei ai ki heʻenau sekeni. Tolo taʻi mai ki he kapakau ko eni ko ʻAna Pangai. Tuku atu he taimi ni. Mei ai ki hafe. Hafe, Tami. Feinga ke tuku ange. Tali ia tō ki lalo. Nau ruck ai. Kei pulu pē ʻa Nuʻusila. Kaitapu, tuku atu kia Paea, ʻalu atu mei ai ki heʻene huka pea mo e kapiteni ko Fīnau Mafi. Aʻu atu ki ai e toenga tifeni, nau tuku ia ki lalo ʻi he 10 pē ko ia ʻa Nuʻusila. Nuʻusila nau lako atu, Benji Tova, Tova, Tami, hū atu. Nounou atu ki heʻene kapakau, ʻakahi fakatō atu, teka atu ia, toʻo mai he kapakau ko ia ʻa ʻAositelēlia. Tuku hifo ki lalo he 22, feinga atu ʻa Nuʻusila ki he pulu. Pulu vave mai ki tuʻa ʻAositelēlia, haʻu mei ai kia ʻEseta ʻAho, ʻakahi, ʻalu ʻauti, ʻalu hangatonu pē ia ʻauti, pea te nau foki mai. ʻO laine ʻauti fakahangatonu mai pē mei he laine ʻauti ki he feituʻu naʻe fakahoko ai ʻa e ʻaka. Pulu ena Nuʻusila. Tuʻu ko ē ʻa e kai 17 ʻa ʻAositelēlia ki he 24 ʻa Nuʻusila. Laku mai he taimi ni Nuʻusila, foki atu ki loto ko Haʻangana, tali ia aʻu ki ai e toenga ko ia ʻa e tifeni ka kuo ʻosi aʻu ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake ʻa e kai ʻa Nuʻusila. ʻUnu hake ʻa e kai ʻa Nuʻusila he taimi ni ʻo 29 ki he 17 ʻa ʻAositelēlia. ʻIlonga pē ʻoku kamata ke ʻasi mai e hela mei he timi ʻa ʻAositelēlia. Mahino ʻoku kiʻi maau ange kau talifaki ko ē ʻa Nuʻusila ʻoku nau fetongitongi mai pē ki loto. ʻE lava ke pukepuke vaʻinga he tuʻunga māʻolunga. Mahino pē mei he timi ʻAositelēlia naʻe ʻikai ke fuʻu maau fēfē talifaki ko eni, ko e toko ua eni pē mei he timi ʻa e Sōtia ʻoku nau hū mai ai, mo e tokotaha pē mei he timi ʻa Kolomotuʻa. Kae kehe toe aʻu ai ʻa Nuʻusila ki he laine tataʻo. 29 ki he 17 ʻa ʻAositelēlia. Benji Tova ko e sekeni ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. Benji Tova, mui mai. ʻAkahi. ʻAlu atu ia hū. ʻUnu hake ʻa e kai, 31. 31 Nuʻusila ki he 17 ʻa ʻAositelēlia. 31. 31 ʻa Nuʻusila, 17 ʻa ʻAositelēlia. Hū e ʻaka, 31-17. Taki ʻa Nuʻusila, ʻAositelēlia ke fakahoko ʻa e kikofu. Tau ofi ʻaupito ki he fakaʻosiʻosi, kuata fakaʻosi, tolopu atu. Maʻu pē ia ʻe he fika valu ko ia ʻa Nuʻusila, Faith Nunutonu. Mate mai vaʻinga ki he laine mita 10. Kei maʻu pē ia ʻe he timi ʻa Nuʻusila, tuku atu he taimi ni kia Tova, ʻakahi māʻolunga mai. Tali atu mei ai ʻa Mahoni pea mei he timi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Toʻo mai pē ia heʻenau sekeni. Tali ia tō ki lalo. Nau laki ai kiʻi māmālie ʻa ʻAositelēlia ka foki mai ka fōueti ki mui. Laku atu ki he tafaʻaki fakahahake kia Hingano. Kei lele pē ʻa Hingano. Offload mai ki heʻene hū ua. Lilieta Poʻuli. Tō mai ki he loto 10 ko ia ʻa Nuʻusila, tafaʻaki fakahahake, ifi e fakamaau. Ngali ua ha kaati. Tuli kaati e ngeka mai e taha kau vaʻinga ko ia ʻa Nuʻusila. Hangē kiate au ko e Sina Tuitupou. ʻA ia naʻa ne kamata foki he haafe kamata vaʻinga. Ne ʻunu mai eni ki he tuʻunga kapakau, ka tuli kaati ngeka ki tuʻa. ʻE Setaʻaho, laku mai. Aʻu mei ai ki he kau talifaki nau ʻohofi atu. ʻOku feinga turnover Nuʻusila, ʻoku kei maʻu pē ʻAositelēlia e pulu. ʻAho, haʻu mei ai ki heʻene sekeni, tolongi mai. Maʻu mai ia he senitā Mahoni. ʻAfe atu ki loto, aʻu atu ki ai e tifeni. Kuo mole pulu, ʻikai. Tautea e fakamaau ia ʻa ʻAositelēlia. Tepiʻi fakatovave pē ia ʻe ʻAho. ʻAlu atu, Setaʻaho. Aʻu atu ki ai e toenga ʻa e tifeni. Nau tuku hifo ki lalo. Nata Kilisimasi tuʻu mai mei he haafe. ʻAlu atu mei ai ki heʻenau hū ua fika fā. Kia ʻAne Mailau, ifi fakamaau, toe tauteaʻi pē fakamaau ia timi ʻa Nuʻusila. Toe tauteaʻi pē ʻa Nuʻusila ai, ko e offside. Francis Afeaki mo e pulu. Tepiʻi, laku kia Hingano, matatolu, ʻohofi atu. Puke ia, kei ʻalu atu pē ʻa Hingano. Nau laki ai. Nau feaki, hāfeʻi mai kia ʻAho. Tolongi fakalaka atu ʻe ʻAho ki heʻene fika nima kia Poʻuli. ʻAlu mei ai ki he fika 18 kia Fakahua. ʻAlu atu ai pē ki he tuliki. ʻO tataʻo. Taha ki he kai ʻa ʻAositelēlia, 22. 22 ki he 31. 22 ʻAositelēlia ki he 31. Tataʻo ko ē naʻe fakahoko ʻe he fōueti talifaki ko ia ko ʻInaise Fakahua. ʻOku kei ʻi ai pē lau ʻa ʻAositelēlia, ʻoku ʻikai pē ke tukulolo ʻa ʻAositelēlia, neongo e tātaaʻi ko ia e taimi. 22 ʻAositelēlia. 22 ki he 31 ʻa Nuʻusila. Nata Kilisimasi ko e huka ke fakahoko e ʻaka ki he kolo. Kilisimasi mei he tafaʻaki fakahahake, tuliki 22. Ko e timi ko ena Nuʻusila ʻoku mei fetongitongi pē ngaahi fatongia ʻaka, ʻaka ʻauti pea mo e, ʻe he fesi ko Paea, pehē foki ki he sekeni ko ē ko Tova. Ka ke ʻakahi mai ia ʻe Kilisimasi, tau he kolo, ʻikai ke hū. Pea ko ʻene kakato ai pē ia ʻa e taimi. Tau mātuʻaki fakaholomamata moʻoni. Ikuna ai ʻa Nuʻusila ki he kai ko e 31 ki he 22 ʻa ʻAositelēlia. Pea ko ʻene kakato ai pē foki ia ʻa e ngaahi vaʻinga ʻa e feʻauhi. Tau lahi ko ia naʻa mou toki mātā, ikuna ai e timi ʻa Nuʻusila ʻa ʻAositelēlia, ʻaki ʻa e kai ko e 31 ki he 22. Tau hoko atu leva ki he kiʻi houa foaki ko eni ko ē ʻetau ipu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou loto ai ke fakaafeʻi mai ʻa e faiako ko eni ko ē ʻa e Penina, Ramsey Tomokino, ke ne fai atu ha kiʻi lea pea mo e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻi heni ai. As everybody all know, Ramsey Tomokino is here for the Penina, and he's been in Tonga scouting the girls for Penina Pasifika. So I would like to give Ramsey this opportunity to say a few words before we continue. Mālō e lelei, everyone. Thank you for the opportunity to speak. I wasn't expecting to speak, but now I've got the mic, so I'll say a few things. So, firstly, to have a competition like this, I just want to thank all those from behind the scenes for putting it on, and Richie and the Tonga Rugby Union and their team. And then also just want to acknowledge the referees. I know they get a little bit of stick from you ladies out on the field there, but, you know, without them turning up, we don't have a game. So, just want to acknowledge all the dignitaries that are here, the British High Commission, friend here from New York, and those that are here to support. Just from me, well done, well done. Congratulations to all of you for turning up and being here. Coming to the islands, it's a commitment, you know, so, and that's what, you know, when we come into Penina team, that's a commitment also. But also what you do, what you're committing to by committing to coming to here, committing to being part of Penina, you're committing to be part of the Lofa Tonga team. So what we need in the Pacific is we need Tonga women's rugby strong. So you guys have done a great job. I think the Tonga women's rugby is in really good space. I head coach the Manusina, the Samoa women's team, and it's taken a while to get where we are. But we need our sisters, we need you girls to be up there competing with us. And, you know, there's enough talent here to knock over us and Fiji for sure. So, you know, well done to you guys. You know, we'll go away and select a Penina team, which will be named in a week or two. And we're really looking forward to working with some of you girls. So, again, thank you for the opportunity to speak. And just, yeah, really acknowledge you players. You made a commitment to be here. I know it's not easy to come to the islands. Well done to the local girls for winning the overall competition. And, you know, and also just want to acknowledge the army girls. Like, you turned up every game and you gave your all. And that's all that matters, and you're just going to get better and better. Great game between the New Zealand Australian teams, you know, bit of fisticuffs out there. But, you know, that's all part of rugby. You know, we all come off and we're still friends after the game. So, you're all sisters, you're all here for one cause. I'm really looking forward to seeing those that are going to be involved in Penina, but also looking forward to those that are committing to play for the Lofa Tonga team. Mālō ʻaupito. Secondly, I would like to invite the Deputy British High Commission, Miss Emma McCree, to come and say a few words. Thanks, everyone. I appreciate that the very last thing that, okay. I forgot to say that the last thing that you'll want is to listen to someone talk about rugby who hasn't been playing rugby for 2 weeks. And you don't keep turning off the microphone. I'll keep this very, very short, because I will lose my voice. It's a real honour to be here today. I'm representing the British High Commission here in Nukuʻalofa. So, yeah, okay, there we go. It's an honour to be here. No, still not good. Best laid plans. It really won't be worth it by the time I finish my... Not moving, okay. So I'm here representing the British High Commission in Nukuʻalofa. We're honoured to sponsor such an event. But I'm also here because I just really like rugby. And I've been watching rugby since I was a little girl. Sadly not playing, but it's been inspiring to watch you all today. So just to say a few The first thank you, of course, to you players, because without players, there is no tournament. And I think you can all be very proud of yourselves for what you've been doing and the effort that you've put in over the last few weeks. And I know a lot goes in before you even arrive here, and I hope you've had a good time. But you're also not only just playing sport that you love, but you're breaking down some of the barriers and the stereotypes, which mean that a lot of young girls might not even consider going into the sport. So thank you for all that you do in that regard. A second big, big thank you to everyone who's made this tournament possible. So that's the organisers, the teams, their families, the fans, the refs. It takes a whole lot of people to make such an event successful. So a big thank you to them. And finally, a huge thank you and a huge well done to the Tonga Rugby Union. Without their determination, their passion, and quite frankly, the ability to work without sleeping, this wouldn't have happened at all. So I hope that today is a day that they can take a moment to reflect and just be grateful and appreciative of all the things that they have managed to achieve, and also at some point to have some sleep and well-earned rest. Of course, the UK also hosting the Women's Rugby Union World Cup. I'm not moving. The Rugby Women's World Cup later this year, which will hopefully be another opportunity for the next generation of young women to inspire little girls across the world to pick up the ball and get involved. And with that, I congratulations, a big well done, and I hope that you very much enjoy the oranges, the water, which are hopefully coming your way very soon. So congratulations again and well done. Excuse me, Emma, please come so you can give out the cup. Sorry. Yeah. That's good. I would like to call the captain of the Tongan local team to please come up to the front and receive your cup for the tournament. Mālō. That's the champion for the tournament. Mele ʻAkolo. Thank you so much. And lastly, I would like to invite ʻOfa Lātūlangi, the only female board member for Tonga Rugby Union, to say a word of thanks and close our day off with a little prayer. Mālō. Mālō, ʻoku ou fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei he ope. Pehē ʻeku fakatapu heni ki he mēmipa poate, pea mo e kau fakafofonga mei he TRU. Pea ʻoku ʻoatu heni e fakatapu mavahe ki he sponsor, main sponsor combined competition, Mrs Emma Macri, mei he, ko e Deputy High Commissioner from the British. Ki he coach ʻa Penina, pea pehē ki he toenga kau coaches from the rest of the other teams with their management. Fakatapu ki he ngaahi mātuʻa, poupou kotoa pē, ngaahi fan, ʻo fate. Ko e kole pē, fakahoko atu ʻeku lea ʻi he lea faka-Pilitānia, koeʻuhi ko ʻetau kau sponsors, and most of our teams are from overseas. So let me carry on the rest of my speech in English. On behalf of myself, I would like to represent the chairperson of the board, CEO, and the rest of the Tonga Rugby Union organization, in taking this moment to congratulate each and every one of you for your hard work and dedication throughout this rugby combine. This event wasn't just about showcasing your physical skills, it was about demonstrating your passion, your perseverance, and your commitment to this sport. Rugby is not just a game, it's a test of character, and you all have shown that you have what it takes to be a part of this incredible, empowering sport. The energy, the teamwork, and the determination you displayed today have been nothing short of inspiring. The women of the field, the players who have been joining this combined tournament, thank you for your showing what it means to push limits, to support each other, and to always give the best. Whether you are a seasoned player or you're still in your journey in rugby, you all contributed to the growth of women's game, to the future of rugby as a whole here in Tonga. This combine was just the beginning. The journey doesn't end here. Let this experience fuel your passion for the game and continue to drive you forward. Remember, you are not just players. You are role models for the next generation of women's athletes here in Tonga. On behalf of everyone here today, I want to express my deepest appreciation for your effort, your spirit, and your love for the game. Keep pushing, keep striving, and let's keep growing rugby together. To continue on, I would like to extend our heartfelt gratitude to our generous sponsors, especially the British High Commissioner and the rest of the sponsors who have been mentioning throughout the game today. Your commitment to our cause demonstrates not only your dedication to excellence, but also your belief in the importance of what we do. Thank you for your unwavering support and for being an essential part of our success. We look forward to continuing this partnership in the future. Thank you very much. Mālō ʻaupito, tau fakaʻosi ai pē. Tamai Mafimafi, mau fakamālō atu he mau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻemau feʻauhi he efiafi ni, pea mo e aʻu lelei, loto lelei, melino mo fakaʻofoʻofa meʻa kātoa. Kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuki mo kimautolu he efiafi ni pea ʻo na hili fai pē he pō taʻengata. ʻĒmeni. Hip, hip. Hip, hip. Mālō.